Маса ду вай? قال: والله لا أعلم. Шена-м ца хаьа, валлахӀи, аьлла Музаничо. Юха элира боху: хьуна хаьий, маса хьайна хьагуш болу цхьа седа бай бацахь, и мичахь хьакхеташ бу, цуьнан боккхал мел ю, и мичахь дӀабуьллуш бу, оцу седанах лаьцна цхьа а ма хаьий хьуна? Ца хаьа шена, элира оцу Музаничо. ТӀаккха элира ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунна: хьайн бӀаьргана хьагуш йолу хӀума, и хӀун ю а ца хууш хьо хилчахь, Дала кхоьллина долуш долчу хӀуманашкахь, хьан бӀаьрга тӀе хьаьжча хьуна гуш юй, хьайна гуш йолу хӀума эцнах кхиа а хьекъал доцуш, и кхоьллинчух кхиа гӀерташ ву хьо аьлла. Иза Дала ма-аллара цуьнца ийман диллий Ӏад Ӏе. АллахӀа хьуна ца делла долуш долу Ӏилма ма кегадехьа аьлла ШафиӀичо цуьнга. Хьайна АллахӀ Дала бӀаьргаца хьаган йиш йолуш кхоьллина ма бу седа а, малх, седа гуш бу хьуна, и хӀун ю ца хаьа хьуна, и муха седа бу ца хаьа хьуна, цул дехьа хӀун ду ца хаьа хьуна. И хьайна бӀаьргана хьагуш долу хӀума а ца девзаш волу хьо, и дерриг седарчий, стигланаш кхоьллина волу АллахӀехь, цуьнах лаьцна хӀун дуьйцу волу хьо иштта хьайна? АллахӀа хьайна хьан вовзийтар ша, цуьнца ийман дилла Ӏад Ӏе аьлла Музаничо. И элира шега боху оцу ШафиӀичо. Юха боху ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла цунах: يا هذا, хӀай хьенех, аьлла. Иштта долуш долу хӀума хьайна дагатесчахь, فارجع إلى الله تبارك وتعالى, оцу Деле верза хьо, яъни Делан аяташка верза хьо, АллахӀа хӀун боху шен Къуръан чохь: إن في خلق السماوات والأرض واختلاف الليل والنهار والفلك التي تجري في البحر بما ينفع الناس وما أنزل الله من السماء من ماء فأحيا به الأرض بعد موتها وبث فيها من كل دابة وتصريف الرياح والسحاب المسخر بين السماء والأرض لآيات لقوم يعقلون. Аят дӀадийшира ШафиӀичо. Хьайна и тайпа долу хӀума дага ма деанехь, АллахӀа боху оцу аяте верза хьо: إن في خلق السماوات والأرض, и стигланаш, латтанаш кхолларехь, де-буьйса хийцадаларгахь, хӀордаш чохь ша лелуьйтуш долу хӀурдкеманаш нахана пайда а беш, стигалара ша диссош долу хиш, цуьнца ша латта дерна деш боху Дала, хӀора хьайбанаш цуьнан малар хи деш, Дала ша лелуьйтуш долу мехашка хьажа хьо боху, стигланашка, латтанашка хьажа хьо, хьекъал долчу нахана и ду билгалонаш, аяташ. АллахӀа кхоьллина долчу белхашка хьажа, цаьрга хьо кхуьуш воцуш долу. ШафиӀичо элира: فاستدل بالمخلوق على الخالق. فاستدل بالمخلوق على الخالق. Мел доккха хир долуш долу Ӏилма, шен хаза хир долуш долу ийман, шен хаза хир долуш долу тешалла гучудаьккхира ШафиӀичо. Хьо хьажийла АллахӀа кхоьллина долчу хӀуманашка. Эхь, АллахӀа кхоьллина долу хьайн бӀаьргана хьагучунна тӀекхиа йиш йоцуш волу хьо, АллахӀ дегӀехь бохуша, оцу хӀуманашка ойла е, оцу хӀуманашка вийла хьоьга, хьан делла хьуна пурба. أإله مع الله, АллахӀца кхин Дела вуй тӀаккха? لا إله إلا الله, АллахӀ бен кхин Дела вац-кх. Дала къинхетам бойла ШафиӀичух. И ШафиӀи цул тӀаьхьа Мисре хьавеанчул тӀаьхьа кхузахь Ӏилма хьоьхуш, шен мазхӀаб яздеш вехира кхузахь, кху Мисрехь. ШафиӀи цул тӀаьхьа дӀакхелхира 204-чу шарахь хӀижрат динчу, шен 54 шо долуш. ШафиӀи шен цамгар чӀагӀъеллачу хенахь, Музаничо боху, и волчу ваханера ша, ша хаьттира цуьнга: كيف أصبحت؟ Муха Ӏуьйренга вели хьо, хӀай шен хьехархо? ШафиӀичо элира: أصبحت من الدنيا راحلا. Кху дуьненах Ӏодика еш самавели хьуна ша. وللإخوان مفارقا. Шен вежарех дӀакъаста гӀерташ самавели хьуна ша. Дала шена яздина долуш долу валар Ӏовша кечвелла самавели хьуна ша. АллахӀе ваха кечвелла самавели хьуна ша. ووالله لا أدري أتصير روحي إلى الجنة فأهنيها. ВаллахӀи, шена хаа ма ца хаьа, ша дӀакхелхича шен са ялсамани чу дуьгур ду, ша цунах воккха а веш, я жоьжахати чу дуьгур ду шен са, я ша цунах кхера а луш. ШафиӀи цул тӀаьхьа вилхира оцу хьолехь волуш боху Музаничо. Дала къинхетам бойла ШафиӀичух. ШафиӀи, цо элира цул тӀаьхьа боху оцу Музаничо: ولما قسا قلبي وضاقت مذاهبي جعلت الرجا مني لعفوك سلما. Я АллахӀ, шен дог шен чӀагӀделчахь, шен некъаш шена гатделчахь, ша сатийсар дора хьан къинхетаме. Шен къинош шен даккхийделчахь, боху ШафиӀичо, хьан къинхетамах хӀоттара ша, я АллахӀ, шен къинош, хьан къинхетамаца уьш дуьстичахь, Хьан къинхетамал даккхий ца карийра шена уьш. Хьо вара-кх шех даим къинхетам беш верг. Я АллахӀ, ахь къинхетам бахь хьан лай ву-кх ша. Ахь хьайн къинхетам бе ахь шех бохуш, ШафиӀи доӀанаш деш волуш, иштта дӀакхелхира ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, кху Мисрехь дӀакхелхира иза, في ليلة الجمعة في آخر يوم من رجب, Раджаб олуш болчу беттан тӀаьххьарчу дийнахь, 204-гӀачу шарахь дӀакхелхира ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, вай дагардеш долу шераш царна 820 год хуьлу иза, оцу шарахь ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, и дӀакхелхира. Оцу ШафиӀис аьлла долчарах уггаре коьрте долуш, дика хир долу дешнаш хӀун ду аьлча, бусулбачу нахана: ما من أحد إلا وتذهب عنه سنة لرسول الله صلى الله عليه وسلم. Оцу ШафиӀичо аьлла-кх, цхьа а вац-кх шех оцу пайхамар, Ӏалайхиссалам, суннатах цхьа хӀума дӀадалаза, яъни и суннатах цхьа хӀума шега хьакхачаза, массо а пайхамар мел аьлла долу хӀума хьакхаьчна дац, яъни массо а хӀуманна тӀаьхьакхиъна ваьлла вац ша боху маьӀна ду цуьнан. Юха боху цо: فمهما قلت من قول أو أصلت من أصل, мичча хене ша дош аьллехь, я мичча хене ша цхьана хӀуманна фикъхана я кхидолчу Ӏилмангахь ша бух биллинехь, وضح فيه خلاف عن رسول الله صلى الله عليه وسلم, пайхамар аьлла долуш долу дош кхин а сахьихь долуш дерг шайна хьадис хьадеачахь, ша аьлла долуш долу дош боху цо. Пайхамар бохучунна дуьхьал деачахь, فإني راجع عن قولي, со сайн дашах юхаваьлла шуна боху цо, في حياتي, со дийна волуш, وبعد مماتي, со веллачул тӀаьхьа. Ша дийна мел ву, ша велла мел ву, ша аьлла долуш долу даш, цунна нисбост долуш хьадис сахьихь деанехь, шен дош ша дӀадаьккхи шуна, Мухьаммад, Ӏалайхиссалам, дош ша толий шуна, ша шен дашах юхаваьлла шуна, ша дийна волуш а, ша веллачул тӀаьхьа а боху. Дала къинхетам бойла цунах, إذا صح الحديث فهو مذهبي аьлла-кх цо. Хьадис сахьихь деанехь, и ду-кх шен мазхӀаб аьлла. Муьлххачу меттехь кхуьнан мазхӀаб чу яздина и деана дацахь а, ШафиӀи, Дала къинхетам бойла цунах, сахьихь долуш долу хӀума хьадеачи, ШафиӀичо боху иза: إذا صح الحديث فهو مذهبي. Хьадис сахьихь мел деи, и ду-кх шуна шен мазхӀаб аьлла. Ша ала хьакъ мел ду, ша ала там мел бу, элира цо, хӀунда аьлча ша волу дери бусулбачу нехан имам, Делах кхерарехь, хӀара дуьне дӀатесна болчарах паччахь ша волу дери. Паччахь бохург ду, Ӏилман паччахь вара иза, Ӏилман хӀорд бара иза. Дала къинхетам бойла цунах, иштта юха аьлла-кх цо, Дала къинхетам бало аьлла-кх, нагахь санна хьадис деанехь, сахьихь долуш, إذا صح الحديث فاضربوا بقولي عرض الحائط. Хьадис сахьихь долуш деачахь, шен дашна дуьхьала, шен дош пенах тохар кхоссий дӀадахийталаш аьлла. Яъни, ша бохучух ша юхаваьлла шуна, цӀена долчу хьадисца елаш Ӏамал аьлла. Юха боху цо: اجتهدت فيها على قدر استطاعتي, шен ницкъ ма кхоччу къахьийгира ша жайна гулдарехь, боху цо. Оцу жайна гулдарехь шен ницкъ ма кхоччу къахьийгира ша, делахь важиб дукха сецна даьлла-кх, боху цо. ГӀалат миччахь хилла Дала мега шуна шийгара аьлла. ХӀунда аьлча маъсум бохуш долу хӀума пайхамарна бен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, доцу дера, имам ШафиӀи ша волу дера, ша ала там болуш имам ша хиларна, Дала къинхетам бойла цунах, цо элира-кх, АллахӀ Дала Къуръан чохь ца аьлла: ولو كان من عند غير الله لوجدوا فيه اختلافا كثيرا. АллахӀ воцчунна гергара и далахьара и Къуръан, цу чохь бӀостаналлаш дуккха а карор дара шуна. Яъни, АллахӀ воцчо аьлла долуш долу муьлххачу адамо аьлча, АллахӀ воцчо, АллахӀа алийтина хьакхайкхош волу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И шиъ АллахӀ Далий, пайхамарий аьлларг доцу, кхидӀа долчу хӀуманашкахь ихтилаф хила тарлуш ду. Иштта шен ихтилаф еачахь шен мазхӀаб чохь, шен чуьра гӀоле долуш сахьихь далил шуна дагӀахь, и хьаэца маьршо ю шуна аьлла, ШафиӀичо, Дала къинхетам бойла, хӀара вай хьанна дуьйцуш ду, кху мазхӀабехь таӀассуб йина, тӀехваьлла, цхьа фанат эр ду-кх вай, хӀара бен дан а дац, кхул дехьа дерг цхьа а мегаш дац бохуш, нахана хӀума даздан гӀертачарна боху вай. ШафиӀис ша шен дахарехь а, ша веллачул тӀаьхьа юхаваьлла ша боху, нагахь санна ша аьллачул а гӀоле долуш дерг дагӀахь. И гӀоле долуш, кхо аьллачул а цӀена сахьихь долуш дерг догӀу ца догӀу, иза хьуний-суний хаа тарлуш дацахь, баккхий Ӏеламчу наха бахьс еш, хьовса а хьовсуш, олу, хӀара иштта ду, хӀара иштта ду, хӀара даӀиф, хӀара далил даӀиф ду, хӀара нийса ду, хӀара сахьихь ду олий. Иштта Ӏеламчу наха бохуш йолу раъю хьаэца магар агӀонна тӀедухуш боху вай иза. Лекха хир волчу Дала суна а, шуна а гечдойла. Оцу лекха хир волчу Дала оцу вешан хилла болчу оцу имамашна, церан некъаш тӀе, церан Делах кхерарх асар а хуьлуш, хӀара ислам дин АллахӀ Дала Ша реза ма ву дӀадахьар лойла вайна вешан дахарехь а, вайша дӀакхелхинчул тӀаьхьа, деллачул тӀаьхьа. «المرء مع من أحب», баьхна Пайхамар, Ӏалайхиссалам, хӀора къонах шена безачаьрца хир ву аьлла. Кхана догӀу долчу къематчу дийнахь АллахӀ Дала Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан байракх бухахь вайн дукха безаш болу асхьабашца а, оцу имамашца а, оцу имама ШафиӀичуьнца а цхьаьна АллахӀ Дала къематдийнахь гӀовттадойла вай. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد الأنام.